Bék na lalu ateueh sidroe hamba siuroe simalam keucuali beumungken, mungken bahwa adalah matinya itu padanya. Nyang meusambong ngon bunoe. Bunoe kan geuteukeudi sidroe ureuëng ka geupeugah lé wartawan mati bunoe, siat teuk gata mati. Nyang jeuneuh watée hana soe peugah pakri, jameun na nabi soe peugah. Na ureuëng-ureuëng sufi, ureuëng saleh, kasyaf geupeugah. Nyang jeuneuh hana soe peugah pakri. Na cara kheun Imam Ghazali, hana lalu di ateueh hamba saboh uroe dan saboh malam, keucuali mungken bahwa adalah matinya dalamnya. Teukeudi keudroe laju. 24 jeuem, nyan bisa lôn dan 24 jeuem nyoe maté. Ya. Kan ka leubeh paneuk lom, bunoe seminggu. Nyan lam 24 jeuem nyang akan datang lôn maté. Maka nyang layak di ateuehnya seseorang bahwa tidak berbimbang dalam seluruh waktu selain barang yang telah kami sebutkan. Peue? Dua, tergantung orangnya. Ka beureh fiqh, beramal. Hana beureh fiqh, beuet ilée. Na beutôi, ya? Beutôi, kan? Karena mati pada tiep-tiep siuroe simalam itu muqarrar, sudah merupakan suatu yang pasti. Dan pang ulée geutanyoe, ya, na ta nyang geutanyoe suluk. An-Naqsyabandiyah, qaddasallahu asrarahum, semoga geupeusuci lé Allah hati mereka itu, ya'muruna, geuyue geutanyoe dengan bahwa dijadikan tiep-tiep nafas itu akhir nafas. Kenapa rabitah kubur? Rabitah kubur. Nafas nyang teutarek nyoe, nyang keu seuneulheueh ham teumé tarek di ka meunan. Ya hana sulok, hana peuganggu. Ka'annahum yahtammu umrah bidzalikan nafsi. Seolah-olah seseorang menyudahi umurnya dengan demikian nafas. Keupeue geuyue ja'li lagée nyan, teukeudi nyan nafas terakhir, kaila yadhhalu bi ghairihi ta'ala, supaya bék lalo seseorang dengan kon Allah Ta'ala, tetapi dipeuhabéh, ipeubinasa dengan mutalaah Allah Ta'ala. Hana peue mutalaah kitab, mutalaah Allah Ta'ala. Ngon peue mutalaah Allah Ta'ala? Dengan hati. Enteuk kaya peuduek gamba ikeue enteuk. Fa innahu sayulaqih, karenanya hamba atau seseorang selagi akan bertemunya Allah. Dan bahwa sungguh orang mukmin itu cinta bagi Allah Ta'ala. Maka adakah layak bagi orang yang sedang bercinta bahwa mengingat selain mahbubnya dan terguris dalam hati selainnya mahbub? Ureuëng ibadat, ateueh nama ureuëng meuiman mandum cinta kepada Allah. Mungkin teungoh meucinta ngon Allah, teungoh ingat nyang kon Allah, teungoh terguris lam hati nyang kon Allah. Wallahu a'lam. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، الله على